Já, Heiðar, öruggur sigur á Stjörnunni hérna í kvöld, vægar sagt. Hvernig svona fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Ég bara erum gríðarlega ánægður með þennan sigur og við ætlum að mæta bara tilbúin til leiks og ekki gefa neitt eftir og það bara byrjaði vel 1-0 eftir 10 sekúndur og svo var gríðarlega mikilvægt í hérna að byrja seinni hálfleikinn vel. Við ætlum ekki að láta fá okkur mark fyrstu 10 mínútur korter. Og við gerðum það, við skoruðum 3 mörk á fyrstu 6 mínútur, þannig að þið gerðu gott betur en það. Já, þá var þetta komið 6-0 og þá svona róðu okkur aðeins niður en við heldum áfram og heldum hreinu. En þessi byrjun samt til Stjörnunni í seinnaleika, svona oft hefur maður séð lið komast í 3 marka fórust í hálfleik og fara með það í hlé og svona róast leikurinn niður en samkeppnin er svo mikil að það kannski bara býður ekkert upp á það. Menn verða bara að taka sénsana þegar þeir fá að koma inn á. Já, nákvæmlega. Það var bara töluvert skipting í hálfleik. Það er eitthvað menn eru eitthvað tæpir og þá komum bara menn gríðarlega peppaðir til leiksina, Jeppe og fleiri og þeir alltaf bara sanna sig og koma sér í lið. Það er bara bullandi sanning. Heldurðu að ja meiðslin og Emilí hafi haft áhrif á leik Þróttara samt í svona eftir á hyggja? Já, þetta var svona það var mikið sjokk. Ég var alveg við þetta og þetta leit hryllilega út. Óskaðum góð spalta og það var alveg skelfilegt og maður fekk bara hollið yfir þessu. Já. Ég nefnilega að við mistum allir aðeins við allir fréttamennir og held ég bara flestir stúkunni að sá ég lengi hvað gerðist. Getur þú sást þetta atvik? Já, ég sá ekki hvað hann gerði en sá bara þegar hann lá niður og fóturinn var bara í maski sko. Það leit hryllilega út. Óskum honum að sjá sig góð spalta. Já. En ég meina fullt úr stig eftir 3 leiki. Þið eru búin að byrja þetta mót frábærlega og það eru erfið leiki framundan. Hvernig er ég meina þið hljóta með þessa byrjun og alltaf að vera með háleitt markmið í sumar? Já, erfið leiki framundan en við ætlum að vinna deildina. Það er bara klárt mál. Það er bara hannig. Heyrðu, takk fyrir þetta til hamingju með sigurinn.